Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Veikidavaki vakabula tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua, na ikavitu ni siga ni vula o Epereli, 2020. Sa vakabula veikidavaki tiko yani na station vinaka qo na Mai Television e Turaki, ki na noda vanua lomani qo o Viti, na yasana e 14 ni noda vanua, vei kemuni na veituraga bale, turaga ni yavusa, na lewe i Viti, o ni dau taleitaka se o ni dau marautaka, o ni dau sema tiko mai ki na porokaramu vakarautaki na loma ni macawa, na Miracle Do Happen. Au taura tiko na gauna vinaka qo meu veikidavaki tiko yani. Vakabula tiko yani na yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, sa i koya na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua. Veikidavaki vakabula tale tiko ga ki na noda liuliu ni matanitu, na turaga na Prime Minister ni noda vanua, kei na nodra matavuvale, vaka kina na nodra bula na President ni noda vanua, kei na nodra matavuvale. Vei kemuni kece na vei ministers kece ena noda vanua ena mataka ni siga nidai, vaka kina na to ni veisaqa ena mataka ni siga nikua, sa veikidavaki vakabula tiko yani ena yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca ni veisereki, sa i koya na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua. Vaka tale ga kina na nomuni bula na liga ni wau, na liga ni lawa ni noda vanua, vaka kina na mataivalu i wai ni noda vanua. Ena mataka ni siga nidai sa veikidavaki tiko yani, vakabula tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua. Na taba ni veiqaravi, na tabacakacaka ni bula. Au taura tiko na gauna vinaka qo meu veikidavaki tiko yani ki na vuvale na minisita ni bula ni noda vanua ena mataka ni siga nidai. Vaka kina na nomuni bula na vuniwai, vaka kina na nomuni bula na nasi, ni veiqaravi tiko na noda veivalenibula na noda vanua ena mataka ni siga nidai, sa veikidavaki vakabula tiko yani ena yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, sa i koya na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava meu veikidavaki vakabula tale tu ga ki na veisoqosoqo lotu vaKarisito sa bula ena noda vanua lomani qo o Viti ena mataka ni siga nidai, nomuni bula na veiqase levu kece ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, nomuni bula na italatala qase, na italatala, na ivakatawa, vaka kina na lewe ni vavakoso ni lewe ni soqosoqo lotu vaKarisito ena noda vanua ena mataka ni siga nidai, sa veikidavaki vakabula tiko yani ena porokaramu vakarautaki qo na Miracle Do Happen. Vakabula veikidavaki tiko yani ena yaca talei, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, sa i koya na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava meu na veikidavaki vakabula tale tu ga ki na CEO ni Mai Television, Mrs Rachel Vulaono, vaka kina na bula i director ni Mai Television, Mr Stanley Simpson, kei na nodra matavuvale ena mataka ni siga nidai, na nodratou bula na transmission team, ka vaka kina nodra bula na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na kena tatadrataki, kena lalawataki, rawa ni mai vakavatukana tiko na porokaramu qo, na Miracle Do Happen, ena loma ni macawa mai na siga Moniti me yacova sara tiko na siga Vakaraubuka, mai na 11 ki na 12, na nomuni dau nanumi tiko yani na lewe i Viti na veimasulaki, na veiqaqa ni masu, ka da vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ni vakavatukana tiko. Levu na veitukuni yalo lelevu, levu era qiriqiri tiko mai, levu era tukuni yalotaka lesu tiko mai na nona veisereki, nona veivakabulai tiko na Kalou ki na nodra bula, ki na nodra matavuvale, nona veisotavi tiko na Turaga. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ni rawa ni soli tiko na vatavata ni veivakarautaki qo se na vatavata ni veiqaravi qo ena Mai Television e Turaki ena mataka ni siga nidai. Na kena mai vakaleleci tiko yani se na nomuni nanumi tiko yani na lewe i Viti ena veimasulaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga na nona veivakarautaki kei na nona veiliutaki ena mataka ni siga nidai, ni rawa ni mai vaqo tu kina na kena irairai ka ni qaravi tu yani kina na lewe i Viti ena mataka ni siga vinaka nikua. Rairai vinaka meu na vakabula tale tu ga vei rau na itokani ni talatala qase, keitou na mai veitomani tiko yani ka na veiqaravi tiko yani ena mataka ni siga nikua mai na 11 ki na 12 ena porokaramu vakarautaki na loma ni macawa, Miracle Do Happen, ena mataka ni siga vinaka nikua. Bula vinaka talatala qase Viliame Taufa, bula vinaka talatala qase Biu Calati. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ena mataka ni siga nidai, vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, na vanua cava ni vakarorogo mai kina, na vanua cava ni sema tiko mai kina ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinaka ni da na veisemati vata tiko na loma ni dua na aua oqo ena porokaramu vakarautaki vinaka oqo ena mataka ni siga nidai. Ka vakatale kina vei kemuni o ni sema tiko mai na ivolamata ena mataka ni siga nidai, na veiyasai vuravura, sa vakabula veikidavaki tale tu ga yani ki na nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Na gauna ena vakayacori tu kina na veimasulaki ena mataka ni siga nidai, ni qai sema tiko mai ena vanua o ni sema tiko mai kina, da duavata tiko na kena masulaki tiko na noda vanua, masulaki tiko na matanitu, masulaki tale tu ga na lotu sa bula ena noda vanua ena mataka ni siga vinaka nikua. Me vaka ga na kena ivakarau, ena dau masulaki tu ga e liu na vanua, ka na masulaki tale tu ga na matanitu, ka na masulaki tale tu ga na lotu ena mataka ni siga edai. Da sa cuva sobu sara ena masu. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake na vakavinavinaka, tacake na vakarokoroko, tacake na vakamuduo kei na vakamolimoli vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka ni kemuni na Kalou ko ni sa bula, Kalou ko ni sa tiko na veiyasana kece ga, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa, na Tui ni tui, na Turaga ni veituraga. Aleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua. Na nomuni vosa e tukuna, o iko na vanua, iko na vanua, na vanua mo rogoca na vosa i Jiova. Turaga, au masulaka na vanua o Viti vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami kila ni levu na gauna keimami sa sega ni rogoca na nomuni vosa. Levu na gauna keimami sa sega ni vakamuria na veika ko ni vinakata keimami vakayacora. Levu na gauna keimami sa vakararavi ki na veika keimami rawata. Levu na gauna keimami sa vakararavi ki na neimami iyau. Levu na gauna keimami vakalusia ki na veika ni bula ena vuravura oqo. Keimami sa gole tani mai na nomuni vosa, Turaga, ena mataka vinaka ni siga nikua. E Turaga, e donumaka tu na noda vanua e dua na gauna ni nuiqawaqawa. Dua na gauna ni tavuki, dua na gauna ni veiyavalati, dua na gauna ni veivakatovolei. Turaga, e sega tale e dua na vanua keimami rai kina. Sega tale e dua na neimami nuinui. Keimami sa nuitaki kemuni ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami masulaka vei kemuni na yasana e 14 ena noda vanua. Na yasana Cakaudrove, na yasana o Bua, na yasana o Macuata, na yasana o Rewa, Naitasiri, na yasana o Tailevu. Turaga, na yasana o Ra, na yasana o Ba, Nadroga kei Navosa, Serua kei Namosi, ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka vei kemuni na yasana o Kadavu, na yasana o Lau, na yasana o Lomaiviti. Sega ni guilecavi na vanua o Rotuma, Rabi kei Kioa, ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka vei kemuni na matanitu e tolu, matanitu na Kubuna, Burebasaga kei na Tovata, ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka na veikorokoro, veitokatoka, na veimataqali, veiyavusa. Turaga, levu na veika keimami vakacalakataka, levu na veika keimami sa sega ni donu kina mai na nomuni vosa vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami sa kerea na nomuni veivosoti. Keimami sa kerea na nomuni veisereki. Keimami sa kerea na nomuni veivosovosota. Ni vosota na nodra bula neimami qase. Tu na veika era vakacalakataka. Turaga, so na veivosa muri drodrova tu mai na nodra bula. Sa tevu me rusovu mai na kena nana. Turaga, au sa tagutuva tani. Au cavuraka, au sogota na kena katuba. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ubiraka na nomuni dra savasava ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Na veitokatoka, na veiulunivanua, na veiqakilo, na veikorokoro. O Turaga, na veiuciwai, veiqoliqoli eso, na veivanua eso, na vanua o Viti na Kalou. Turaga, au sa masulaka vei kemuni. Turaga, na nomuni vosa e tukuna ga na nodra icabo, cabo isoro na tamata ivalavala ca ko ni sa sega ni sa cata na Kalou. Ia na nodra masu na yalododonu ko ni sa dau vinakata. Turaga, keimami sa kerea na Kalou. Keimami sega ni dodonu, keimami sega ni taucoko. Levu na veika keimami vakacalakataka, Turaga. Ia Turaga, keimami sa kerea ni rogoca na neimami masu. Ni rogoca na neimami kerekere, ni rogoca na neimami vakatutusa. Ni rogoca na neimami vakamolimoli, vakamuduo vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua, Turaga. Turaga, sa levu na veika keimami vakacalakataka, keimami vakadinadinataka. Turaga, keimami dina tiko na nomuni vosa ni tukuna. Koya sa vakatusa na nona ivalavala ca. Koya sa vakatusa na nona ivalavala ca. Turaga, koya sa vakatusa na nona ivalavala ca. Ko ni sa yalodina, ko ni yalododonu mo ni bokoca, vakasasavataka. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, ni sinisava na neimami bula. Vanua o Viti, o ira na kena veiliutaki. Na veiliuliu ni veiyavusa, liuliu ni veimataqali. O ira na kena veituraga ni koro. Turaga, keimami sa kerea na nomuni veivosoti ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, levu na veika keimami sa vakacalakataka, keimami sa kila. Turaga, ni vosoti keimami. Ni sereka na neimami vanua na neimami veivesuvesu ki tiko. Ni sereka na neimami vanua na veika keimami vakacalakataka. Cavuraka tani na kaukauwa ni nomuni dra savasava. Turaga, na veivanua kece oqo o Viti, au sa uviraka na nomuni dra savasava. Na dra ni Lami tawa cala, na dra ni Lami ka tiri mai na ulunivanua o Kalivari na Kalou. Turaga, me boro e dere, vakasavasavataka, talairawarawa na veivosa muri, na veika e vakacalaka tu na vanua o Viti na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua. O Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Turaga, keimami kila, keimami vakabauta, keimami vakadinadinataka na nomuni vosa tukuna. Ni se bera vakadua ni bibi na daligamuni mo ni dredre kina mo ni rogoca na masu. Bera vakadua ni lekaleka na ligamuni mo ni dodonu ena veivakabulai. Turaga, ni vakabulai Viti, ni sereki Viti. O Turaga, ni rogoca na neimami masu ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni vakasavasavataki keimami. Ni vakasavasavataki keimami, Turaga, ena mataka vinaka ni siga nikua. O Turaga, vinaka vakalevu ni rogo masu. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu, Turaga, na veibuli vou. Vinaka vakalevu na tamata vou, na yalo vou, na vanua vou na Kalou, vanua o Viti na Kalou. Baleta dina kina na nomuni vosa, ke sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai buli vou. Turaga, ke tu vata kei kemuni o Viti, Turaga, keimami sa kauti Viti vei kemuni. Turaga, ni buli Viti vou, me dua na Viti vou, me dua na veiliutaki vou, me dua na kawatamata vou, me dua na tamata yalo vou, Turaga, me dua na tamata rerevaki kemuni, tutaki kemuni, vakadinadinataki kemuni, dau boletaki kemuni, Turaga. Ena ivakatawa tiko ni gauna oqo, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni dau masu. Vinaka vakalevu na vanua o Viti. O Viti me sa itutu ena yavamuni. O Viti me sa ivakacokani na nomuni vosa. O Turaga, o Viti, o Viti me sa tu ga ena qete ni ligamuni matau sa dau dina. Ena mataka vinaka ni siga nikua. O, sa rokovi, sa lagiti, sa dokai. O, sa vinakataki tiko kina na yacamuni. Ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, a neimami iVakabula talei dina e duadua ga. Kemuni saka Jiova na neimami Kalou. Kemuni na Kalou ni kalou, na Tui ni tui, kemuni na Turaga ni veituraga. Kemuni na Kalou e sega ni dua na ka e yaco e vuravura ko ni sega ni kila ena mataka nikua. Keimami dulaka tiko ki vei kemuni na Kalou na neimami vanua o Viti ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami dulaka vei kemuni na Kalou na ituvaki keimami bula kina ena siga nikua. Ko ni kila vakavinavinaka na Kalou. Veitauvi tiko na gauna oqo na COVID-19, keimami vakasaga tiko na Kalou ena gauna oqo, cabe tiko mai dua na cagilaba. Turaga, keimami sa cabora ki vei kemuni na vakatulewa ni neimami vanua oqo ko Viti, na kena matanitu. Sa cabori ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami dulaka ki vei kemuni na Kalou na nodra bula na peresitedi ni vanua o Viti. Turaga, keimami sa masulaka na nona bula, na nona matavuvale. Masulaki na Kalou na nona valenivolavola kei na veika na Kalou e vakatulewataka na Kalou ena gauna dredre. Drakidrakita na bula ni keimami toso tiko kina oqo na Kalou. Ni keimami vakavinavinaka ni keimami rawa ni vakararavitaka tiko na neimami matanitu ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Keimami sa nanuma na nona bula na turaga na peresitedi. Turaga, keimami sa nanuma na nona vakatulewa. Keimami sa masu na Kalou ena mataka ni siga nidai, mo ni na turaviti koya ena veika ena vakatulewa kina me baleta na neimami matanitu na Kalou. Keimami nanuma tale ga na Kalou na bula ni neimami Prime Minister. Turaga, keimami masulaka na nona bula. Keimami masulaka tale ga na Kalou na nona matavuvale. Keimami masulaka na Kalou na gauna dredre oqo na Kalou. Na gauna, Turaga, e sagai tiko kina me wali na veileqa. Ko ni kila vakavinaka na Kalou e lako curuma tiko na matanitu o Viti. Keimami sa masulaka na nona bula na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ni solia tiko vei koya na bula vinaka. Ni solia tiko vei koya na vakatulewa vinaka na Kalou. Na vakatulewa e matau na Kalou. Na vakatulewa e sa mai vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Keimami masulaka, Turaga, na nona bula. Masulaki tale ga na Kalou na matanitu e liutaka na Kalou. Na nodra bula na ministers taucoko sara na Kalou. O ira, Turaga, na ito ka ra veiliutaki tiko ena gauna oqo na Kalou. Sa masulaka na nodra bula na minister taucoko sara ni veitabana ka ra veiliutaki tiko ena gauna oqo na Kalou. Turaga, e duidui na tabana, e duidui na itavi era vakaitavitaki ira kina. Keimami sa masulaka na nodra bula vakayadudua ena mataka ni siga nidai. Ra veitauriligataka tiko na Kalou na veika me bula kina na neimami matanitu. Keimami sa mai cabora ki vei kemuni na Kalou. Turaga, mo ni liutaka na Kalou na veitabana vakamatanitu taucoko sara na Kalou. Na kena vakatulewataki na Kalou, na kena tuvai na veika na Kalou ni keimami na cici kina. Keimami sa cabora ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Turaga, mo ni na vakatulewa kina, mo ni na veiliutaki kina na Kalou. Ni liutaki ira na Kalou me keimami na rawa ni liutaki vakavinaka ena mataka ni siga nidai. Keimami masulaka tale ga na Kalou na nodra bula na permanent secretaries le 21 na Kalou era veiliutaki tiko na gauna oqo na neimami matanitu na Kalou. Duidui ni tabana na Kalou era veiliutaki kina. Duidui na Kalou na vakatulewa era na vakatulewa kina. Duidui na matabose era dabe tiko kina na gauna oqo na Kalou. Keimami sa masu na Kalou, Turaga, ena mataka ni siga nidai. Ni sotavi ira, ni vukei ira na Kalou. Na veika taucoko sara era vakatulewataka na Kalou. O Turaga, ena mataka ni siga nidai, me ra vakaraitaka na Kalou ni veiliutaki oqo e sa mai vei kemuni ga ena mataka ni siga nikua. Turaga, e so beka na Kalou era sega ni nuitaki kemuni. Ia ena mataka ni siga nidai, sa masu na Kalou mo ni na tara na yalodra na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, na veitabacakacaka sara vaka ni matanitu taucoko me sa liutaki ga mai vei kemuni ena mataka nikua na Kalou. Au nanuma tale ga na Kalou na nodra bula, na nodratou bula na opposition ena mataka ni siga nidai, era veivuketaka tiko na Kalou na kena vakavinakataki ni vakatulewa na Kalou ena veivakasama eratou dau kauta mai na Kalou. Masulaka na nodratou bula, Turaga, ena mataka ni siga nidai. Sa kerea na nomuni veisotavi, nomuni veivakaukauwataki tale ga na nodratou bula ena mataka nikua na Kalou. Turaga, ena mataka ni siga nidai, ko ni kila vakavinaka na veika na Kalou keimami lako curuma tiko na Kalou. Vakavakarautaki tiko na idrodro ni cagi na Kalou ena mataka ni siga nidai. E vinakati kina na Kalou na tamata, e vinakati kina na tolili na Kalou, e vinakati kina na veivuke, e vinakati kina na ilavo. Ia na veika kece oqo na Kalou e kaya na nomuni vosa e tu ga vei kemuni. Turaga, ena mataka ni siga edaidai, ni dolava na veikatuba e tasogo Turaga kei na matanitu ko Viti na Kalou. Me veisotavi ena mataka ni siga edaidai. Turaga, nanuma tale ga na nodra bula na Kalou na essential services taucoko sara na Kalou. O ira na Kalou era veiciciyaki tiko oqo na Kalou. Levu na Kalou era moce vakaca na Kalou, era vakatauci uca tu e tuba na Kalou ena kena sagai me maroroi na bula e Viti na Kalou. Au nanuma na nodra bula na Kalou na mataivalu ni vanua ko Viti na Kalou, na kena veiliutaki. Nodra bula vakayadudua sara na Kalou era veitauriligataka tiko na Kalou. O ira na Kalou era lako tiko na contact tracing na Kalou. O ira era lako na kena vakarautaki na Kalou na evacuation centres na Kalou ena mataka nikua. Turaga, au sa cabora na nodra bula vakayadudua sara. O ira na Kalou era security taka tiko na Kalou na gauna oqo na fever clinics taucoko sara e Viti. Au sa masulaka na nodra bula ena mataka ni siga edaidai. Turaga, mo ni maroroi ira mai na tauvimate e veitauvi tiko, ni maroroi ira mai na tauvimate na Kalou, tu na vakacalaka, ni veimaroroi na nodra bula ena mataka nikua. Nanuma tale ga na Kalou na nodra bula na ovisa na Kalou, ra yadra tiko na veibogi oqo na Kalou. Turaga, au masulaka na nodra bula, ni maroroi ira, ni taqomaki ira na Kalou mai na leqa, na vakacalaka, na tauvimate na Kalou. Turaga, me ra qarava vakavinaka na nodra itavi me vaka ko ni sa lesia vei ira na Kalou. Ratou na tabacakacaka ni bokobuka na Kalou, ratou na prisons na Kalou ena mataka nikua. Au sa masulaka na nodra bula vakayadudua ki vei kemuni. Turaga, mo ni na veisotavi, ni veivakaukauwataki. Au nanuma tale na nodratou bula na Kalou na tabana ni bula ena mataka ni siga edaidai. O ira kece sara na vuniwai, na nasi, so na Kalou e biuta tu ena nodra vuvale, era sa cakacaka tu mai na bogi, cakacaka tale tiko na mataka nikua. Turaga, ni solia vei ira na vakacegu sa mai vei kemuni, na veimaroroi sa mai vei kemuni ena mataka nikua. Turaga, na manumanu somidi qo keimami sega ni raica rawa, ia keimami vakavinavinaka. Kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e tabogo vei kemuni. Na ka kece ga na Kalou ko ni kila. Ko ni tu na veiyasana kece ga kei na kaukauwa kece ga e tu vei kemuni. Turaga, ni veimaroroi, ni veitaqomaki na neimami matanitu ena mataka nikua. Na veika na Kalou keimami leqa kina, na veika keimami dulaka vei kemuni. Turaga, keimami sa nuitaka na Kalou ni ko ni na sotavi Viti kei na kena vakatulewa ena mataka ni siga edaidai. O na Kalou, mo ni na rokovi, mo ni na dokai duadua ga kina Jisu na iVakabula. Turaga vinaka vakalevu noqu Kalou, na mataka ni siga nikua keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vakarokorokotaka tiko na yacamuni, laveta tiko na yacamuni na Kalou bula, Kalou se bera vakadua ni veisau, na Kalou ni tekivuna, ni tiko loma, ni tini vata kei keimami ena mataka ni siga nikua. Keimami masulaka tiko vei kemuni noqu Kalou na isoqosoqo lotu vaKarisito. Tamaqu, sa bula neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Sa cabori tiko vei kemuni Jiova, keimami vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Noqu Kalou, na mataka ni siga nidai, nomuni vakatubura, nomuni vakadretaka noqu Kalou, na nomuni veitiki ni yagomuni Jiova. Ena mataka ni siga nidai, Turaga, sa mai bula tu na neimami vanua lomani qo o Viti. Ena mataka ni siga nidai, au taura na gauna vinaka oqo Tamaqu, me keimami masulaka vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga nidai, sa cabora vei kemuni na veisoqosoqo lotu kece Turaga, na mainline churches noqu Kalou. Sa masulaki vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga nidai, na Lotu Wesele Viti kei Rotuma. Ena mataka ni siga nikua, na nodra bula na peresitedi ni Lotu Wesele Viti kei Rotuma, nodra bula na italatala qase, na italatala ni wasewase. Ena mataka ni siga nidai, lewe ni vavakoso. Ena mataka ni siga nikua, o ira na kena ivakatawa. Ena mataka ni siga nidai, sa cabori vei kemuni, sa masulaki vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga nidai, na cakacaka mana, na veivale ni lotu, na veiyasai Viti noqu Kalou. Ena mataka ni siga nidai, sa masulaki, sa cabori tiko vei kemuni Yalo Tabu ni Kalou. Na cakacaka mana vakacoka tiko Jiova. Ena mataka ni siga nidai, na veisoqosoqo lotu vakaPenitiko, sa masulaki vei kemuni Tamaqu. Ena mataka ni siga nidai, masulaka noqu Kalou na lotu All Nation. Ena mataka ni siga nidai, na kena peresitedi, na kena qase levu, ena mataka ni siga nidai, sa masulaki vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga nidai, lewe ni vavakoso. Ena mataka ni siga nidai, o ira na itokani vakaitalatala qase, o ira na italatala. Ena mataka ni siga nidai, o ira na lewe ni vavakoso. Ena mataka ni siga nikua, sa masulaki vei kemuni Tamaqu. Ena mataka ni siga nidai, vaka kina na lotu CMF. Ena mataka ni siga nikua, sa masulaki vei kemuni Tamaqu. Turaga, na cakacaka mana veivakarautaki, na kena qase levu, vaka kina o ira na kena italatala qase, o ira na kena italatala, lewe ni vavakoso. Ena mataka ni siga nidai, sa masulaki, sa cabori vei kemuni Tamaqu. Noqu Kalou na cakacaka mana, noqu Kalou na vakacoka tiko Turaga. Ena mataka ni siga nidai, na lotu AOG, ena mataka ni siga nidai, sa masulaki vei kemuni Turaga. Yalo Tabu ni Kalou na cakacaka mana, na kena qase levu, o ira na ivavakoso, o ira kena italatala, o ira kena nomuni tamata Jiova, ni cakacaka mana noqu Kalou. Ena mataka ni siga nidai, na COC, ena mataka ni siga nidai, sa masulaki vei kemuni Turaga. Yalo Tabu ni Kalou na cakacaka mana, Yalo Tabu ni Kalou na vakacoka, Yalo Tabu ni Kalou na veivakarautaki, Yalo Tabu ni Kalou na veisotavi. Ena mataka ni siga nikua, masulaka tale ga vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nidai na lotu Katolika, vaka kina na lotu Kavitu ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki vei kemuni Turaga. Yalo Tabu ni Kalou, mo ni sa cakacaka mana. Yalo Tabu ni Kalou, o mo ni sa veivakarautaki, mo ni sa veisotavi, ni cakacaka mai na nodra bula. Curuma tu na lewe, na sui, na viciko, na gone, na dra. Ni vakacokaki na isoqosoqo lotu vaKarisito sa bula e neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami taura na gone vinaka oqo. Kerea tiko na nomuni veivosoti. Kerea tiko na nomuni veisereki. Noqu Kalou, ena veisoqosoqo lotu kece vaKarisito, keimami sa mai duri ena vuku ni lotu e Viti nikua. Ena mataka ni siga nidai, keimami kerea na nomuni veivosoti Jiova. So beka na ka era vakacalakataka. Noqu Kalou, ira na nomuni italai mai na imatai ni gauna. O, ena mataka ni siga nidai, sa ra mai takali beka yani. Toso mai na lakolako, noqu Kalou, ena mataka ni siga nikua. Vei keimami, keimami sa mai bula donuya ena mataka ni siga nidai. So beka na ka Turaga e vakacalakataki. Tamaqu, so beka na ka ko ni biuta. So beka na tatadra, so beka na ka e dodonu me vunautaki. Era sega ni vunautaka vakadodonu. Era toro tu beka vakamamada. Vakaqitoqitotaki tu beka na qaravi kemuni Jiova. Ena mataka ni siga nidai, keimami sa taura na gone vinaka oqo Turaga, keimami kerea na nomuni veivosoti Jiova. Keimami kerea na nomuni veisereki Jiova. Keimami kerea na nomuni veiciqomi Jiova. Ena mataka ni siga nidai, Yalo Tabu ni Kalou, mo ni sa cakacaka mana. Yalo Tabu ni Kalou, mo ni sa vakacoka ki na bula ni lotu e Viti nikua. Tamaqu, ena mataka ni siga nidai, Turaga ni Yalo Tabu, so beka na gauna o ni qaravi tu beka, noqu Kalou, vakagusu ga. Keimami, ko ni qaravi tu beka na neimami Kalou vakaisulu ga, vakayaca tu beka ga ena mataka ni siga nidai. Ko ni sega beka ni qaravi vakayalo, vakaidina ena mataka ni siga nidai. Vakataratarai tu beka na bula ena qaravi kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Keimami sa mai duri ena vuku ni lotu ena mataka ni siga nidai, ena vuku ni tiki ni yagomuni Jiova. O, ena mataka ni siga nidai, me keimami kerea tiko na nomuni veivosoti, kerea tiko na nomuni veisereki, kerea tiko na nomuni veivakasavasavataki Jiova. Ena mataka ni siga nidai, nomuni vosa ni kaya, nodra masu na tamata yalododonu, ni na rogoca Tamaqu ena mataka ni siga nidai. O, keimami sa laiva vei kemuni Jiova, keimami cabe mai vei kemuni Turaga. Ena nomuni itutu vakalou, ena nomuni itikotiko cecere Jiova, ena mataka ni siga nidai, me keimami kerea na nomuni veisereki, kerea na nomuni veivakasavasavataki Jiova, ena mataka ni siga nidai. Turaga ni Yalo Tabu, na veitiki ni yagomuni Jiova, na bula ni cakacaka vata, ke tu beka na veisei, ke tu beka na duidui, ke tu beka eso na veidraki ni bula, o, na bula ni veidusi, na bula ni veikaseti, ena mataka ni siga nidai, na bula duidui Jiova, ena mataka ni siga nidai. Turaga, e sega ni kauta mai na vinaka. Tamaqu, keimami vakavinavinakataka oqo e dua na gauna vinaka ko ni vakarautaka Jiova, me keimami duavata kina, me keimami yalovata kina, me keimami veisemati kina na veitiki ni yagomuni Jiova, ena mataka ni siga nidai. Me keimami vakasaqarai kemuni, me keimami masuti kemuni, me keimami torovi kemuni, neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai. Au sa masu na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua, ni qai cakacaka mana, ni vakaduavatataka, o, na lotu e Viti nikua. O Tamaqu, me keimami raici kemuni ga Jiova. O kemuni ga na kena iliuliu, o kemuni ga mo ni liu, o kemuni ga mo ni vakacerecerei Tamaqu, ena mataka ni siga nidai. Au sa masu noqu Kalou ena mataka ni siga nikua, ni qai cakacaka mana. Ke tu Tamaqu ena mataka ni siga nidai so na beria, o, neimami bula Turaga ena mataka ni siga nidai, na veikatuba e tasogo. O Tamaqu, ni qai cakava noqu Kalou ena mataka ni siga nidai, ni qai sikabotea neimami Kalou, ni qai dolava Jiova ena mataka ni siga nikua, me basika na vinaka, me basika na taucoko, me basika na nomuni veivakarautaki, me basika na vinaka e Viti noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Keimami vakabauta na nomuni vosa ni kaya, kevaka era vakamalumalumutaki ira noqu tamata, era sa vakatokai na yacamuni, o ira era qaravi kemuni, o ira era ciqomi kemuni me nodra Turaga, me nodra iVakabula, o ira era kaya na yacamuni Jiova ena mataka ni siga nidai. O ira Turaga era qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Kevaka era vakamalumalumutaki ira Turaga, ke ko ni rai tu mai neimami Kalou, ko ni raica tu eso na yalo kaukauwa, ko ni raica tu eso na lomaqa, ko ni raica tu eso na yalo Turaga, o yalo vakavatu ena mataka ni siga nidai. Keimami sa kerea Turaga, o ni vorolaka, o ena mataka ni siga nidai, ni vakamalumalumutaka, ni vurememeataka Jiova ena mataka ni siga nidai. Me keimami lako ki na duru i keimami, me keimami tekiduru Jiova, me keimami saredataka neimami bula ki vei kemuni Yalo Tabu ni Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga ni Yalo Tabu, vinaka vakalevu. Keimami vakabauta Jiova ena bula neimami vanua, ena bula neimami matanitu. Kevaka o ira nomuni tamata era sa vakatokai na yacamuni Jiova, tamata e qaravi kemuni, tamata e lotu vei kemuni, tamata e lotu vakayalo vakaidina Jiova, me ra vakamalumalumutaki ira, me ra tekiduru, me ra saredataka na nodra bula Jiova vei kemuni Jiova, kemuni Turaga. O, ena vakalakala na daligamuni Turaga ena mataka ni siga nidai. Ni na rogoca na nodra masu na tamata yalododonu ena mataka ni siga nidai. Ni na bokoca laivi nodra ivalavala ca, ni na vakabula nodra vanua ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka Turaga, o, ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, ni qai cakacaka mana. Ni cula vata, noqu Kalou, na veimata ni yalo. O, ni veilotu vaKarisito e Viti nikua. Tamaqu, ena mataka ni siga edai, me keimami qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Me kakua ni vagusu ga, me kakua ni vakasama ga, me kakua ni dua na ka e vakatikina ga, me vakayalo vakaidina. Ko ni kaya vua na lewe ni Samaria, Turaga, a yalo na Kalou. O ira sa lotu vei kemuni, e dodonu me ra lotu vakayalo vakaidina ena mataka ni siga edai. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu na vakayaco ka ena veisoqosoqo lotu vaKarisito ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu na duavata. Vinaka vakalevu na cakacaka vata. Vinaka vakalevu na yalo vata, na liga vata ena mataka ni siga edai. O, me valuti tiko na matanitu ni butobuto. O, me basika na vinaka, me basika na nomuni veivakarautaki, me basika na nomuni favour, Jiova, na nomuni blessing, Jiova, ki na neimami vanua, ki na neimami matanitu ena mataka ni siga edai. Ni ra sa vakamalumalumutaki ira o ira na nomuni tamata era vakatokai na yacamuni. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, Jiova, ena mataka ni siga nidai. Keimami sa vakacerecerei kemuni, vakarokorokotaka na yacamuni. Keimami sa laveta na yacamuni, neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni veivakarautaki. Keimami ciqoma na vakabauta, masu ena vakabauta, ena yacamuni Jisu, sa yaco me neimami isoro, sa yaco me neimami ivakabula. Emeni. Emeni. Emeni, Jisu. Na vakavinavinaka tu vakalevu vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ena porokaramu vakarautaki qo, ena Miracle Do Happen, da laveta, da rokova, da doka tiko na Kalou ni veivakarautaki, cakacaka mana ka veisotavi tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Veikidavaki vakabula tale tu ga yani vei kemuni o ni sa qai sema tiko beka mai ena mataka ni siga nidai, na monalivaliva ni volamata ena mataka ni siga nikua, ena veiyasai vuravura ena mataka ni siga nidai. O ni sema tiko mai ena mataka ni siga nikua, ni dau taleitaka tiko na porokaramu qo. Tou sa veikidavaki tale tiko yani vei kemuni ka vakabula tiko yani vei kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua. Vaka kina vei kemuni o ni tu beka mai na sasa vakara mai Lautoka, vaka kina mai Nadi, na yasana vakaturaga o Ba, vei kemuni na mai Rakiraki, mai Ra, ena mataka ni siga nikua. Sa veikidavaki vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua. Vaka kina vei kemuni o ni sema tu beka mai Vanua Levu ena mataka ni siga nidai. Sa veikidavaki vakabula tale tu ga yani vei kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga vinaka nikua. Vei kemudrau ga na itokani, talatala qase, ena mataka ni siga nikua, ni bera tiko ni tou na toso tale tiko na veimasulaki ena ikarua ni wasewase ni veimasulaki ena mataka ni siga vinaka nikua. Da raica tiko mai yacova mai na yakavi nanoa. Yakavi nanoa sa mai yacova tiko na le 14 o ira sa confirm na mataka ni siga nidai ena vuku ni COVID-19, koya sa roboti vuravura tu nikua. Sa ka ni veitalanoa tu nikua na mate levu oqo, na kena sa tekivu toso totolo tiko, ka levu tale tu ga sa mai kacivi tiko na nodra bula. Da raica tiko na veiyasai vuravura na levu ni tamata sa mai kau tiko na nodra bula, sa mai tokitaki tiko na nodra bula ena vuku ni COVID-19, koya takoso tiko ena noda vuravura ena gauna nikua. Ia, da kauta mai Viti, sa mai yaco tale tu ga na noda vanua ena mataka ni siga nidai na kena toso tiko na mate oqo, me yacova tiko mai na yakavi nanoa, sa mai 14 tiko ena mataka ni siga nidai. Da qai raica tiko ni kena toso vakatotolo tiko na mataka ni siga nidai, ka levu era sa veitosoyaki tiko na vanua era biu kina, ka levu tale ga o ira na liga ni veiqaravi era sa rabita na nodra matavuvale, sa ra soli bula me ra lako me ra lai veiqaravi, sa biu tu na vuvale me ra lai qaravi o ira era sa confirm ni sa tiko vei ira na mate oqo ena mataka ni siga nidai. Da qai raica ni Kalou oqo e Kalou dau rogo masu, da raica ni Kalou oqo e Kalou dau cakacaka mana ena mataka ni siga nidai. Da raica ni mai tosoya na misila, mai tosoya vica na cagilaba, yaco i noda vanua. Eda raica tale tu ga e Viti na mataka ni siga nidai, duidui sara mai kina veika yaco tiko mai na veivanua tani. Na kena toso totolo na mate oqo. Ia o Viti, e vaka e toso berabera tiko ena mataka ni siga nidai, da qai raica tiko ni sa iwali ni ka kece ga oqo na Kalou. Emeni. Sa iwali ni ka kece ga oqo meda, na ka kece oqo meda vakararavita ga vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Baleta na nona vosa e kaya, e kalougata na tamata e vakararavi Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. E kalougata tale ga na matanitu se na mataqali e nodra Kalou ko Jiova. Ena mataka ni siga nidai ka da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Turaga ni veisotavi ka cakacaka mana, ka solia tale tu ga na vuku, na yalomatua vei ira na noda veiliutaki ena mataka ni siga nidai, na kena nodra tosoi tiko na lewe ni vanua ko ira sa vakabauti ni sa tiko vei ira na manumanu ni mate oqo na COVID-19 ena mataka ni siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena mataka ni siga. Vei keda na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakarogo tiko mai na yasana e 14 ni noda vanua ena mataka ni siga edai, sa dina kina na vosa ni Kalou. Na Second Chronicle chapter 7, verse 14, e kaya tiko na vosa ni Kalou, kevaka o ira na noqu tamata era sa vakatokai na yacaqu, era vakamalumalumutaki ira, ra lako tani mai na nodra ivalavala ca, ka ra masu mai vei au, na rogoca mai lomalagi, au na bokoca laivi na nodra ivalavala ca, kau na vakabula na nodra vanua. Da vakabauta ena mataka ni siga edai ni na iwali ni ka kece ga oqo, se na iwali ni leqa, se na iwali ni mate koya e lako tiko mai oqo ena mataka ni siga edai, se na manumanu ni mate oqo, sa i koya na tamata meda vakamalumalumutaki keda, meda sa lesu ga vua na Kalou. Da vakamalumalumutaki keda ena veilawa sa biu tiko yani, na veika sa biuta tiko yani ena veiliutaki ni noda matanitu. Kau vakabauta ena mataka ni siga edai ni da talairawarawa, ni da vakarorogo ki na veika sa biuta mai na bula ni veiliutaki, eda na qai masu me qai sega vakacava ni rogoca na Kalou oqo na noda qaqa ni masu, ka na galele mai ki na veika eda tagicaka yani vua, ni da vakabauta ni ko Jisu ga na iwali ni ka kece ga oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Vei kemudrau ga na itokani talatala qase, kila ni tou sa na vakarau toso tiko yani oqo na ikarua ni wasewase ni veimasulaki. Sa koto oqori ena mataka ni siga edai vei ira era sa positive tiko na case, sa vakadinadinataki tiko ena mataka ni siga edai me na masulaki tiko ya ena mataka ni siga edai, ka vaka kina o ira sa tiko ena vanua vakarautaki era quarantine tiko kina ena mataka ni siga nikua. Talatala qase Taufa, ka kena ikarua, talatala qase Biu, na masulaka tiko na global protection. Emeni. Na kena break-taki na viral oqo ena mataka ni siga edai, na vanua e lako tiko kina na mate oqo se na manumanu oqo, me na masulaki vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Au na qai masulaka tiko na nodra bula o ira na frontliners, o ira na medical, defense, police, army, vaka kina o ira na navy ena mataka ni siga edai, tabacakacaka ni veiqaravi vakamatanitu ena mataka ni siga nikua. Au na qai masulaka tiko ena mataka ni siga nidai. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masu vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, kemuni kila na veika lako curuma tu na noda vuravura ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami sa kauta mai oqo ki na vanua o Viti. Turaga, na nomuni vosa tukuna, au na vakavinavinaka vei Jiova ena vu ni yaloqu taucoko. Au na dau tukuna tiko na nomuni cakacaka veivakurabuitaki. Turaga, keimami na sega vakadua ni nuiqawaqawa, keimami na nuidei tu ga, keimami na vakavinavinaka tu ga vei kemuni, baleta keimami na vakarau sarava, keimami na vakarau sarava na nomuni cakacaka veivakurabuitaki ena mataka vinaka ni siga. Au masulaka na nodratou bula ko ratou sa confirm positive cases ena COVID-19. 14 era sa confirm, Turaga, ena vanua o Viti. Dina sara ni ratou sa positive, au sa cudruva, au talaraka, basuraka na yalo ni mate. Haleluya. Ena sega ni dua na veivakamatei ena yaco na noda vanua o Viti. Au sa taura noqu itutu vakaluve ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. O iko na yalo ni mate, au sa cudruvi iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. They will become stable in the name of Jesus. Hallelujah. I cover and seal their life from the crown of their head to the sole of their feet in the name of Jesus. With your precious blood. Hallelujah. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, na nodratou idavodavo ni moce, na vanua eratou tiko kina, na kedratou, na medratou, o ira na liga ni veiqaravi, au sa masulaka na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, o ira era tu na vanua ni, o ira quarantine, na Kalou. Na kedra, na medra, na nodra qaravi, Turaga, na nodra raici, na nodra veisiga ni mataka, Turaga. Au sa masulaka vei kemuni. Turaga, sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Sega ni dua na ka dredre vei kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua, keimami masuta tiko e dua na Kalou dau rogo masu. Keimami masuta tiko e dua na Kalou sega vakadua ni sosovu se moce. Keimami masuta tiko e dua na Kalou sega vakadua ni bibi na daligana me dau rogoca na neimami masu ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami sa masulaka na nodra bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Tara na mata ni yalodra, kauta na yalo ni nuiqawaqawa, kauta na yalo ni rere, kauta na yalo ni, Turaga, na yalo ni datuvu na Kalou, na yalo ni suka i muri na Kalou. Tea mata ni yalodra, Turaga, na yalo ni vakabauti kemuni. Na yalo ni vakabauti kemuni, Turaga, ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, nomuni vosa tu na daunisame, au na vakararavi ki na nomuni loloma ena reki na yaloqu ni kemuni sa ia na veivakabulai. Father God, I will trust in your unfailing love, and my heart rejoices in your salvation. Turaga, keimami na dau rekitaka na nomuni vakabulai. Keimami na dau sarava. Haleluya. Me vaka na nomuni vosa vei Josafati. Haleluya. Dou lako, dou lai valu. Dou tuva, dou tu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami sa taura na neimami itutu vakaluve ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Na veidavodavo ni tauvimate vei ira kece era quarantine-taki tu, na veikompound era quarantine-taki tu kina, Turaga. All the four corners of that boundary, I cover and seal with your precious blood. All your angels, sword drawn, maroroi na nodra bula, liu ki muri mai matau, me ra lako na nomuni qaqa ena mataka vinaka ni siga nikua. O Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veisereki ena duatani vakadua o Viti mai vuravura. Haleluya. me keimami sarava, me rawa ni ra rai mai o vuravura me kila ni kemuni qaravi tiko e Viti na Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, me rawa ni yaco na tauvimate oqo na Kalou, me vakacaudreva e Viti e dua na cina vou, e dua na rarama vou, e dua na kaukauwa vou, me rawa ni raica o vuravura me kila that you are God of our nation, you are God of Fiji. Hallelujah. Ena mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisereki. Vakatusa na bula, vakatusa na veivagalalataki. Rokovi dokai kina na yacamuni, ena yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami vakadinadinataka tiko ga na Kalou ni sa i kemuni ga na vu ni neimami bula ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami dua vata kei nomuni tamata e kaya na Kalou me keimami lako tale ki vei, ni sa tu ga vei kemuni na vosa ni bula ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami veinanumi tiko na Kalou ena mate e veitauvi tiko oqo ena neimami vuravura. Ena gauna oqo na Kalou, na COVID-19 sa teteva tiko yani na Kalou na veimatanitu taucoko sara ena mataka ni siga nidai na Kalou. Turaga, keimami vakavinavinakataka na Kalou ni dina tiko ga na nomuni vosa na Kalou. E sega ni dua na ka e yaco na Kalou ko ni sega ni kila na Kalou, ko ni kila kece na veika taucoko e yaco tiko na Kalou ena neimami bula ena mataka ni siga nidai. Cabori ki vei kemuni na Kalou na vuravura keimami bula kina oqo na Kalou. Turaga, keitou veinanumi masu tiko na mataka nikua na veimatanitu na Kalou. Turaga, sa tetevi ira tiko yani na Kalou na mate e veitauvi tiko na gauna oqo na Kalou. Turaga, keitou nanuma vakalevu na Kalou na nodra bula mai Amerika, Turaga, ena mataka nikua. Totolo sara tiko na Kalou na kena veitauvi kina na Kalou. Turaga, keimami sa nanuma na nodratou bula na Kalou. Turaga, na iliuliu ni matanitu kei ira na Kalou era veitauriligataki tiko na kena valuti na mate oqo. Keimami sa nanuma na nodra bula vei kemuni, o ira ko era tauvimate na Kalou, na vanua era davo tiko kina na Kalou. Keimami sa nanuma na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Turaga, masulaki tale ga na Kalou na matanitu o China ena mataka ni siga nidai. Veitauvi tale tiko ga kina na mate oqo na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou ni sa ra tekivu me ra bula mai na Kalou ena mataka ni siga nidai. O Turaga Jisu, ena mataka ni siga nidai, ni veitalevi na Kalou. Turaga, me ra kila na Kalou ni kemuni ko ni bula ena vakataotioti ni gauna oqo na Kalou. Turaga, me na yaco na gauna me ra na saumaki na matanitu oqo na Kalou, me qaravi kemuni ena kena iqaraqaravi ko ni vinakata na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, nanumi tale ga na Kalou na matanitu o Itali na Kalou, na vanua e veitauvi tiko kina oqo Spain. Sa cabori ki vei kemuni na vanua era totolo sara tiko na kena dewa kina na mate oqo na Kalou. Turaga, levu na itukutuku, levu na ka keimami wilika tiko na Kalou ena veiyasai vuravura taucoko sara na Kalou. Ra dewavi ira tiko yani na mate oqo. Turaga, voleka sara tiko ni 200 na matanitu na Kalou e sa curumi ira tu na mate oqo na Kalou. Turaga, na vuku vakatamata e sa mai cava na Kalou na mataka ni siga nidai. Na neimami kaukauwa vakatamata na Kalou e vakaicavacava ga. Keimami sa rai ki vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga nidai. Na Kalou, ka kaya na nomuni vosa, kemuni ko ni a buli lomalagi kei vuravura, na veika kece e sinai kina, wili kina ko keimami bula kina ena mataka nikua na Kalou. Turaga, keimami sa gusudra na Kalou na veimatanitu na Kalou e veitauvi tiko kina na mate oqo na Kalou. Sa masu Turaga Jisu, mo ni veisotavi ena mataka ni siga nikua. Ni veisotavi vei ira era vakatulewataka tiko na Kalou na veitosotoso na Kalou e toso tiko kina na veimatanitu e vuravura ena mataka ni siga nidai. Na sala cava ga na Kalou ko ni na tatara kina ki na nodra bula, ni tarai ira Turaga ena mataka ni siga nidai. O Turaga, me yaco na gauna Kalou me keimami vagalalataki mai na mate oqo na Kalou. Turaga, ena mataka ni siga nidai keimami sa cabora ki vei kemuni na Kalou na neimami gagadre na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami masulaka tale ga na Kalou, Turaga, na sala e veidewavi tiko kina na mate oqo na Kalou. Keitou sa dabe na Kalou ena nomuni serau ena mataka ni siga nikua. Turaga, keitou sa saqata na Kalou na veitotovi ni mate e veitauvi tiko oqo na Kalou. Keitou tu saqata ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga, nanumi vakalevu na Kalou na vakatulewa e sa vakatulewataki tiko na veimatanitu na Kalou. Masulaka na Kalou na nodra bula na Kalou, o ira na Kalou ko ra kauta tiko na mate oqo. Levu na talaidredre na Kalou e basika tiko na Kalou. Turaga, e dodonu me ra tiko vakadua na nodra dui vale. E levu na Kalou era talaidredre tiko na Kalou. Turaga, keitou vakavinavinaka, kaya na nomuni vosa, e nomuni na yalo ni qase, e nomuni tale ga na yalo ni gone ena bogi nikua. Au sa masulaka na nodra bula na Kalou, na yalo ni talaidredre oqo na Kalou. Au sa tu saqata na Kalou. Au vakatawayagataka, au cavuraka na Kalou mai na nodra bula ena mataka ni siga nikua. Turaga, ni solia vei ira na yalo ni vakarorogo, na yalo ni talairawarawa, na yalo e vakavulici vakarawarawa na Kalou ena mataka nikua. Me rawa na Kalou ni ra rogoci na domodra era vakatulewa tiko na Kalou. Turaga, me na rawa ni yaco na bula ena veimatanitu na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni na rawa ni na veivakabulai. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami sega tale ni kila e dua na iwali ni leqa oqo na Kalou. Keimami sa rai ga ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni na veivakabulai ena veimatanitu taucoko sara na Kalou. Turaga, ena veivanua taucoko na Kalou, na isolation centres taucoko sara, sa dola era sa curu tiko yani kina o ira na suspected cases na Kalou. Sa cabora na nodra bula na idavodavo na Kalou era davo kina na Kalou. Au sa ubia na nomuni dra ena mataka ni siga nidai. Turaga, me ra davo kina, me ra vakila na bula na Kalou sa mai vei kemuni ena mataka nikua. Masulaka na Kalou na nodra bula na Kalou, o ira era isolate-taki tani tu na Kalou ena veivalenibula. Turaga, ena neimami vanua e Viti, e veiyasai vuravura, o ira na positive cases na Kalou, sa cabori ki vei kemuni na Kalou. Turaga, mo ni intervene mai na Kalou ena mataka ni siga nidai. Turaga, mo ni veivakabulai. Turaga, keitou sa masu na Kalou, na lewe, na viciko, na dra na Kalou, keitou sa vakarota na Kalou me ra tu vakidonu tale na Kalou ena mataka ni siga nidai. Na immune system ni tamata na Kalou, malumalumu tiko na Kalou ni valuta na mate oqo. Sa masu na Kalou ena nomuni veivakaukauwataki, ena nomuni kaukauwa na neimami Kalou, ni ko ni na vakaukauwataka tale na nodra immune system na Kalou, ni ko ni na vakalevutaka na Kalou, me na rawa ni valuti laivi na mate oqo na Kalou. Keimami sa masuta na nomuni dra na Kalou, na dra ka sa bera vakadua ni druka ena dua na gauna, na dra ka rauti vuravura vakavinaka ena mataka ni siga nidai, me ubi kina na nodra bula vakayadudua sara ena mataka nidai. Turaga na Kalou, me na yaco na bula, o na Kalou, me ra na rokovi kemuni ga kina ena mataka nikua. Mo ni na rokovi, mo ni na dokai tiko ga na neimami Kalou. Tou cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu sara noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami masulaka noqu Kalou ira na liga ni veiqaravi, ira na front liners noqu Kalou ena mataka ni siga nidai, ena vuku ni COVID-19 noqu Kalou e lako curuma tiko neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Sega wale ga neimami vanua, ena veiyasai vuravura ena mataka ni siga nidai. Keimami sa masulaka nodra bula na tabacakacaka ni bula ena mataka ni siga nidai, o ira na vuniwai, na nasi ena mataka ni siga nikua. Turaga, o ira era veiqaravi sara tu ga ena veivalenibula, o ira veiqaravi sara tu ga ena vanua era qaravi tiko kina o ira era tauvi ira tiko na mate oqo, se o ira sa mai confirm noqu Kalou ena mataka ni siga nidai ni tiko vei ira na manumanu ni mate oqo ena mataka ni siga nidai, na COVID-19 noqu Kalou. Au sa masulaka Jiova ni na maroroi ira. Taqomaki ira na vuniwai kei na nasi ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na nodra bula mai buradeladra, yaco na qeteqete ni yavadra, na lewe, na sui, na viciko, na unadra. Ni sa maroroi ira Jiova ena mataka ni siga nidai. Tu na nodra matavuvale ena mataka ni siga nidai. Ia Turaga, biu tu na vuvale ena mataka ni siga nikua. Era sa lako mai, era sacrifice taka na nodra bula baleta na nodra bula Turaga. O ira era tauvi ira tiko na mate oqo noqu Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka Jiova ni sa duru o ni duru bukawaqa, viribaiti ira, liutaki ira noqu Kalou ena kaukauwa ni dra i Jisu ena mataka ni siga nidai. Au masulaka Turaga na Yalo Tabu ena mataka ni siga nidai, o ira na tabacakacaka ni lawa noqu Kalou ena mataka ni siga nidai, na ovisa vaka kina nodratou bula na mataivalu, o ira tiko na vei checkpoint ena mataka ni siga nidai, na veivanua era lockdown tiko ena neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka Jiova ena mataka ni siga nidai, ni silitaka na nodra bula ena dra i Jisu ena mataka ni siga nidai. O ira Turaga noqu Kalou, o ira na tamata era takoso yani nodra veiqaravi ena mataka ni siga nidai. Turaga, sega ni ra kila tu noqu Kalou e tu beka vei ira na manumanu ni mate oqo se sega. Ia kemuni dikeva na ivi kei na utu ni tamata. O ni kila noqu Kalou na viciko, na ua, na dra. O ni kila na ka kece ga Jiova. Turaga, au sa masu noqu Kalou, ni sa lumuti ira ena dra i Jisu, ni cakacaka mana, ni vakacokani, maroroi ira Tamaqu. O noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai, vinaka vakalevu noqu Kalou ni siga nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka mana Jiova. Vinaka vakalevu na vakacoka Jiova. O ni veivakarautaki nodra bula, nodratou bula na Navy ena mataka ni siga nidai. O na tabacakacaka vakamatanitu noqu Kalou, na veitabana. O ena mataka ni siga nidai, au sa masulaka noqu Kalou me ra silitaki tu na dra i Jisu na Team Fiji noqu Kalou, na veivanua era veiqaravi kina Jiova. Au sa masu noqu Kalou mo ni sa cakacaka mana. O na vei evacuation center noqu Kalou, na veivanua sa set up taki, o nodra veiqaravi kina, o ira na liga ni veiqaravi kina Jiova. Au sa masu noqu Kalou mo ni sa maroroi ira, liutaki ira, vakatabui ira tu ena dra i Jisu na mataka ni siga nidai. O vinaka vakalevu sara noqu Kalou na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu noqu Kalou na cakacaka mana. Vinaka vakalevu noqu Kalou ni na veivakarautaki. Vinaka vakalevu noqu Kalou na veisotavi. Vinaka vakalevu noqu Kalou na cakacaka mai na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Nomuni vosa noqu Kalou ena mataka ni siga nidai ni sega ni cala vakadua. ena mataka ni siga edai. Keimami sa vakavinavinakataka Jiova ni ra solia tu na nodra bula, era solia tu na nodra gauna. Sega ni dua na loloma e uasivi cake Turaga. O, me dua e solia na nona bula ena vuku ni nodra wekada ena mataka ni siga edai. Biu tu na vuvale, biu tu na luvedra, biu tu na, o, na lewe ni vuvale ena mataka ni siga edai. Ni ra rawa noqu Kalou me ra mai tu me ra liga ni veiqaravi, me ra vakaio ki na kaci ni vanua, na kaci ni matanitu ena mataka ni siga nidai. Me ra mai liga ni veiqaravi Jiova. Vinaka vakalevu Turaga na tokoni ira, vinaka vakalevu na liutaki ira, vinaka vakalevu na maroroi ira, maroroi nodra matavuvale, na vanua era tiko kina Jiova ena mataka ni siga edai. O, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Au sa masulaka noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. O, na bula ni veiliutaki na matanitu me soli tu na vuku, na yalomatua. Io, noqu Kalou ena mataka ni siga edai. Na veitosoyaki, na ka kece Jiova ena mataka ni siga edai. Me na soli tu na vuku, na yalomatua ki na nodra bula ena mataka ni siga edai. Keimami sa ciqoma na nomuni veivakarautaki. Keimami sa ciqoma na nomuni cakacaka mana. Keimami sa ciqoma na nomuni vakayaco ka Jiova ena mataka ni siga edai. Keimami masu ena vakabauta, sega ena yaca tani, ena yaca i Jisu. Sa yaco me neimami isoro, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Emeni Jisu. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Turaga ena mataka ni siga edai na veiqaqa ni masu e cabori tiko yani. Kau vakabauta vei keda na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa, na vanua eda dui sema tiko mai kina, ni da na duavata tiko mai. Eda na duavata tiko mai na mataka ni siga edai, ni sega ni tauri vakamamada na veika eda lako curuma tiko na noda vanua ena mataka ni siga edai, na COVID-19, na kena toso tiko ena mataka ni siga nikua, ka vakatabakidua sara tu ga na program oqo ena loma ni macawa oqo, na vica na macawa sa oti, lako tale tiko na loma ni macawa oqo, na kena masulaki sara tu ga vakatabakidua na COVID-19, koya eda lako curuma tiko ena veiyasai vuravura, ena wili kina na noda vanua lomani qo Viti ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni bera tu ni keitou na lako curuma tiko na ikatolu ni wasewase ni veimasulaki ena mataka ni siga edai, ka vakabula veikidavaki tale tiko yani vei kemuni ko ni qai semasema tiko mai, ni taleitaka tiko mai, ka ni duavata tiko mai ki na porokaramu vakarautaki oqo ena mataka ni siga nikua, na Miracle Do Happen, ka cabo tu yani kina na veimasulaki ka keitou veiqaravi tu yani kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Me vaka na ikatolu ni wasewase ni veimasulaki, tou na veimasulaki tu kina e drau na itokani vakaitalatala qase ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa i koya na nodra na masulaki tiko ira na frontliners kece na kena ubiraki tu na bula ena dra i Jisu. Emeni. Na mataka ni siga edai, o ira na vuniwai, na nasi, ka ra veiqaravi tu na noda veivalenibula ena mataka ni siga edai, vaka kina na veiwai ni mate ra vakayagataka, ra soli tiko vei ira na tauvimate ena mataka ni siga edai me na ubiraki tu ena dra i Jisu na noda vanua lomani qo Viti, na kena kawatamata ena mataka ni siga nikua, me na kakua ni yaco se me na kakua ni dua e mai kau tani nona bula ena noda vanua, ka da vakabauta tiko ni Kalou duadua ga ena rawa ni veimaroroi ena mataka ni siga nikua. Ka kena ikarua, sa i koya na kena masulaki tiko, tale ga se biu, na masulaki tiko na veimatavuvale kece ena noda vanua, me na ubiraki tu na bula ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu. Ka so beka era veitosoyaki tu ka ra sega ni kila se ra taura rawa na manumanu ni mate oqo e tu vei ira se sega. Da vakabauta ni dua na Kalou kei na nona dra ena veiubiraki ka veimaroroi ena mataka ni siga nikua. Na nodra veivuvale, ka vaka kina na veivanua ni cakacaka ena mataka ni siga nidai, kei na veibula vakadua ena mataka ni siga nikua, me na maroroi tu ka ubiraki tu na bula ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Ka kena ikatolu, au na qai masulaka tiko na noda vuravura ena mataka ni siga nidai, vaka kina na noda vanua ena mataka ni siga nidai, na kena ubiraki tu na bula ena dra talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Ikatolu, keitou tiko ni wasewase ni veimasulaki vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, vanua ni sema mai kina, duavata mai kei keitou ena mataka ni siga nidai. O Turaga, mami sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, mami sega ni na vaka, mami na raica lesu Turaga na neimami bula na Kalou, mami raica ga na nomuni a mai solia na nomuni bula ena delana cecere o Kalivari. Turaga, nomuni vosa tukuna, raica na Lami ni Kalou o koya e kauta tani nodra ivalavala ca na kai vuravura. Turaga, na nomuni dra savasava ka tiri mai na kauveilatai. Na dra ni Lami tawa cala. Koya e vakasavasava, dere, bokoca na neimami ivalavala ca me yacova mai na gauna oqo. Na dra ni Lami ka turu mai na 2000 na yabaki sa oti. Na kena kaukauwa, na kena mana, na kena dina, na kena sau. Turaga, mami se vakadinadina tiko ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, na dra ya, na dra ya Turaga, qai boroya, derea, silisavaya kina nodra bula na nomuni tamata, na liga ni veiqaravi, the frontliners. Turaga, o ira na nasi, o ira na vuniwai, na veika era tara, nodra liga ni veiqaravi, na isulu era daramaka, nodra vakanananu Turaga, ni boroya nodra bula mai na bure dela ni uluna ki na qete ni yavana. Turaga, o ira na ovisa, na vei checkpoint era duri tu kina. They are exposed to the virus. Father God, I pray over their life and I cover and seal their life with your precious blood from the crown of their head to the sole of their feet. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula. O ira na liga ni wau, o ira na mataivalu ni noda vanua. O ira na nevi na Kalou. All the NGOs, o ira veivuketaka tu na kena qaravi, kena valuti na virus oqo na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Dina ni sega ni laurai na mate oqo na Kalou. Turaga, na nomuni dra tale ga e sega ni laurai. Vinaka vakalevu Turaga, na kaukauwa ya ena qai laurai ga ni sa ka waralaki, basulaki na kaukauwa ni mate oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dra savasava. Boroya, dere na nodra bula, liga ni veiqaravi ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, na dra ya Turaga, me maroroya tale ga na boda ni vanua o Viti. Neimami tusaqata na Kalou na cagi e lako tiko mai ena mataka vinaka ni siga nikua. O iko na Cyclone Harold na Kalou. In the name of Jesus, in the power of the blood of Jesus, you divert your way and decrease your strength. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa boroya, au tusaqata na veikona vava. All the economic zone of Fiji. Au sa boroya kina na nomuni dra savasava ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Turaga that you will continue to show up and show up your power. The power of your blood that shed from Calvary. Me boroya kina na vanua o Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga. You will take up and take control of our nation. You will show up and show up your power in our nation through your blood. Hallelujah. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Rokovi, dokai kina na yacamuni. Ena yacamuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami nanuma na Kalou na veivuvale vakayadudua sara, na veika dredre era lako curuma tiko ena gauna oqo na Kalou. Vakabibi na Kalou na veivuvale e kune kina na mate, veitauvi tiko oqo na Kalou. Sa masulaka na Kalou na nodra bula vakayadudua sara ki vei kemuni. Turaga, au sa cabora tale ga na nodra bula na veivuvale e tiko wavoliti ira na Kalou, na vuvale era sa ra mai maroroi tiko na nodra bula na nodra veivuvale me baleta na mate oqo na Kalou. Na veitikotiko na Kalou, na communities na caucau era tiko kina. Vanua era sa lockdown na Kalou. Au sa cabora na nodra bula vakayadudua ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Turaga, ena tubu na loma ni qawaqawa na Kalou. So era leqataka na veiwekani. Levu na ka era na vakaveinanuyaka na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa masuta na Kalou na nomuni veivakacegui. Na vakacegu na Kalou e sega ni solia rawa ko vuravura. Me sobuta na nodra bula vakayadudua ena mataka ni siga nikua na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na masulaki tale ga ki vei kemuni na veitabana na Kalou era veiqaravi tiko na gauna oqo na Kalou, na vei offices taucoko sara na Kalou. O ira tale ga na offices na Kalou, na vanua kei na vanua duidui era veiqaravi kina. Turaga, levu e dui e veisau na veika era qarava na gauna oqo. Ena veika na Kalou e tubu tiko mai na neimami vanua era veiqaravi kina. Au sa cabora na nodra bula vakayadudua ki vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Turaga, keimami nanuma tale ga na Kalou na veivuvale, na nodra veitosoyaki tiko na kena idrodro ni cagi na Kalou, ena vinakati kina na Kalou na veitosoyaki me vakatotolo na Kalou. Levu era na toso tiko na siga edaidai na Kalou. Yakavi nikua era na veitosoyaki kina na Kalou. Au sa masu na Kalou ni solia na kena draki na Kalou. Turaga, me na maroroi na nodra bula, na nodra lako yani na Kalou, na vanua era lai vakacegu toka kina na Kalou, ni bera ni na pasi na cagi oqo na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakacegui. Vinaka vakalevu na nomuni na veisotavi tiko na Kalou. Nomuni na veimaroroi na Kalou. Na vei evacuation centres taucoko sara au sa cabora ki vei kemuni na Kalou. Nomuni na veimaroroi kina na Kalou. Turaga, ni maroroya na veivuvale vakayadudua ena mataka ni siga nidai. Nanuma na Kalou na lewe ni vanua na Kalou ena mataka ni siga nidai. Na vanua cava ga na Kalou keimami na nanumi keimami na toso kina na Kalou ena mataka ni siga nidai. Solia tiko na yalo na Kalou ni vakarorogo, na yalo ni talairawarawa ena mataka ni siga nidai. Kauta laivi na yalo ni nuiqawaqawa na Kalou ena mataka ni siga nikua na Kalou. Turaga, e sa dulaki tiko na neimami vanua ki vei kemuni na Kalou, mo ni na veisotavi, mo ni na veivukei tiko ena gauna dredre keimami lako curuma kina, lako curuma tiko oqo na Kalou. Turaga, mo ni na vosa vinakataki ga kina. Keimami cuva tiko ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Tamaqu, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, nomuni cakacaka mana. Masulaka tu na neimami vanua, masulaka tu na veiyasai vuravura, liga ni veiqaravi na noqu Kalou na mataka ni siga nidai, neimami vanua me ubiraki tu na dra i Jisu, silitaki tu na dra i Jisu na mataka ni siga nidai. Tusaqati, vakamalumalumutaki na manumanu ni mate, na COVID-19, noqu Kalou. O, me na rusa laivi, waicala laivi ena yaca i Jisu na mataka ni siga nidai. Silitaki tu na bula ena dra i Jisu, neimami vanua kei na veiliutaki, kena veikorokoro, kena veidelanivanua, waitui, o na kena kawatamata, vanua kece Turaga me siritaki tu, boroi tu ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena mataka ni siga edai, maroroi ko Viti mai na COVID-19, mai na cagilaba e lako tiko mai, ubiraki tu na dra i Jisu ena mataka ni siga edai, kena veiyasai vuravura ena mataka ni siga edai, o na kena veimatanitu ena mataka ni siga edai, me silitaki tu na vuravura, silitaki tu na vanua oqo ena kaukauwa ni dra i Jisu. Ena mataka ni siga edai, mami sa ciqoma na nomuni cakacaka mana, mami sa ciqoma na nomuni veimaroroi, mami sa ciqoma na nomuni yalodina, mami sa ciqoma na nomuni veivakarautaki, Jiova. Mami sa vakarokorokotaka na yacamuni ena mataka ni siga edai, Yalo Tabu ni Kalou. O moni sa veimaroroi, me veisotavi tu na bula. O ena mataka ni siga edai, silitaki tu na bula ena dra i Jisu. Bula ni veiliutaki na matanitu, vaka kina na lotu ena mataka ni siga edai kei na vanua. O me sa boroi tu na dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga. Tamaqu, mami sa vakavinavinaka vei kemuni. Tamaqu, mami sa laveta na yacamuni. Tamaqu, mami sa rokova na yacamuni. Mami sa vakacerecerea duadua ga na yacamuni, Jiova ni lewe vuqa, ena mataka ni siga edai. Na veika kece oqo Turaga, mami sa ciqoma na vakabauta, masu ena vakabauta, sega na yaca tani. Ena yaca i Jisu, sa yaco me neimami isoro, sa yaco me neimami ivakabula. Emeni. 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 Emeni, Jisu. Na vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ena mataka ni siga nidai. Me vaka ni sa mai toboki keda koso tiko na gauna ena mataka ni siga nikua, da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Kalou na nona veivakarautaki, nona cakacaka mana kei na nona yalodina ena veiqaqa ni masu. Caba tiko yani kei na vatavata vakarautaki ena mataka ni siga nidai. Da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ni rawa ni vakarautaki na vatavata ni vakarautaki oqo ena mataka ni siga nidai, mo ni qaravi tu yani kina, ka ni masulaki tu yani kina na lewe i Viti, ka ni masulaki tu yani kina na noda vanua, kei na vakauasivi na bula ni veiliutaki na matanitu, ka da vakavinavinaka tiko kina vakalevu vua na Kalou ena nona veivakarautaki kei na nona cakacaka mana ena dua na tatadra ena mataka ni siga nidai, ka rawa ni mai vakavatukana tiko ena vuku ni veiqaravi ena mataka ni siga vinaka nikua. Toro tiko na gauna vinaka oqo, keitou vakavinavinaka tiko yani kei na nomuni bula na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa ena yasana e 14 ni noda vanua, ko ni dau sema tiko mai, ko ni dau taleitaka tiko mai na porokaramu vakarautaki oqo, na Miracle Do Happen, na loma ni macawa mai na gauna ni tikina Vakaraubuka, mai na 11 ki na 12. Toro tiko na gauna vinaka oqo me keitou vakavinavinaka tiko ena nomuni bula ena mataka ni siga nidai, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataka tiko ga yani vei kemuni ko ni sema tiko mai na volamata ena mataka ni siga nidai, ko ni na qai sema tiko beka mai na bogi se mataka lailai, se ko ni sema tiko mai na veiyasai vuravura ena mataka ni siga nikua, ni dau taleitaka tiko mai na porokaramu vakarautaki oqo. Toro tiko na gauna vinaka oqo, vakavinavinaka tiko ena nomuni bula, ena nomuni sema tiko mai ka duavata tiko mai ena veiqaqa ni masu, ka da vakabauta vata ni Kalou duadua ga ena cakacaka mana ka veisereki ka veivakabulai ka veimaroroi ki na noda bula, ki na noda matavuvale ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakavinavinaka tale ga na mataka ni siga nidai, vagolei ki na CEO ni Mai Television, Mrs Rachel Vulaono, ka vaka kina na director ni Mai Television, Mr Stanley Simpson, kei na nodrau matavuvale ena mataka ni siga nidai. Toro tiko na gauna vinaka oqo, vakavinavinakataka na nodrau bula kei na nodratou bula na transmission team ena mataka ni siga nidai, na kena biu vata na mona livaliva, ka rawa ni vakalailai tu yani kina na veiqaravi oqo ena Miracle Do Happen mai na Moniti ki na Vakaraubuka, 11 ki na 12. Sa vakavinavinakataki tu na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinakataki tale ga na nodra bula na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena vuku ni tatadra kei na vuku ni kena vakaiotaki, na kena vakavatukanataki na veika e biuta na Turaga i nodra bula, ka rawa ni mai vaka tu kina vaqo na veiqaravi ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa vakavinavinakataki tu kina na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Vakavinavinakataki tale ga na nodra bula na itokani talatala qase, rau solia tu na nodra bula, nodra gauna ena mataka ni siga nidai, me rawa ni keitou mai veiqaravi tiko yani ki na nomuni bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Ia mai na Mai TV television ga oqo e Turaki, ena mataka ni siga nidai, ki vei kemuni na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani ena mataka ni siga nidai, na vu ni veiqaravi. Sa neitou masu me na noda vata tiko na veivakalouvinakataki ni Turaga. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.